Kuv yuav muab ib zaj tshoob kawm rau hu txuas ntxiv na. Lees cab yus noj siab qaub tag nrho ces yus tus tuam mej koob ces yus mloog ntsoov xwb, ces yus noj siab qaub ntawd ces yus hais kiag zaj siab qaub tag nrho ces yus ua tsaug tsoos tsho ces yus yog tuam mej koob ces yus tsis txhob ua ntau ntau na, yus ua tsaug na tsoom poj koob yawg koob niam hlob txiv hlob na. Niam ntxawm txiv ntxawm los yus tias tsaug na tsoom poj koob yawg koob na. Nej tsoom poj koob yawg koob tsis cia li muaj me nyiaj txiag tsoos tsho, nyuj fij cab noog vij cuam rau nkauj nyab nraug vauv coj mus yeej peem ua lub neej txawj pug ces tau tsis txawj pug tseem yuav tuaj lauj ntawm nej poj koob yawg koob ces yus tej poj koob yawg koob tej niam hlob txiv hlob tej niam thiab txiv niam ntxawm txiv ntxawm nus tij nus kwv nus kwv nus npaws maum phauj txiv dab laug txiv xeev xwj laug niam txiv ncej dab ncej qhuas ces tso kiag tseg ces yus muab kiag rau tus no tus phooj ywg na, tus nrog yus mus tus lwm mej koob ntawd na, ces nws taw kiag rau, nws taw kiag rau, nws ua kiag ces nws taw nrog vauv ua ib tog zuj zus tuaj na. Ces yus yog tus nim no thawj mej koob, tuam mej koob ntawd ces yus mloog ntsoov lawv lub cawv xwb os, lawv yeej maj na. Thaum ntawd ces lawv rau kiag li ntawd ces lawv tias rau tus cawv tsa qhua sawv kev no li ntawd na ces yus los taij kaus os. Yus los taij kaus tsis, koj tsis txhob hais ntau yam na, koj ua ntej koj hais zaj rau koj mam li hais lus dawb thov lawv ces koj hais no zaj thov kaus, hais luv luv lawm xwb ntag na. Yam zoo li, zoo li yuav liam lwm rawv txoj kab tshoob os, rwv mus rawv los lawm txoj kab ko no tsoob tau li nraim os. Liam lwm rawv txoj kab tshoob hu ko tau li nraim, rwv li mus rawv txoj kab ko na phooj ywg na hmo. Tuam ces yog leej twg nqis xub tuam yuav to leej twg nqis xub to, tuam ces wb li xub tuam yuav to wb li xub to, to neb li xub to yuav na hmo neb tuam to wb tej nrab plas es neb rais yus ywg tuam to to wb tej yav kab yuav na hmo wb tsaws li yus wb niam nkaus kua rau neb tus qauv npab, neb coj lawm wb niam nkaus kua so lawm li ntxhub kuv niam txiv neej nus tus yees nthab yuav. Cia kaj ntug tag kis no ces wb tub tseem los vim lus yim thov txog nej. Neb cas npaj xeeb tes ntev, neb li pom wb niam nkaus kaus qab yuav tuam vaj xob li vaj vaj, neb tsaws li yuav wb niam nkaus kaus wb tus qauv npab, wb li yuav tau wb niam nkaus kaus yees cuam wb nkaus nyab nraug vauv ras fij qab na phooj ywg. Nag hmo tuam ces leej twg xub tuam yuav to, yog nkawm twg nqis xub to tuam ces wb xub tuam yuav to neb xub to neb rov yus ywg. Tuam tod wb tes nrab tseb rais los leej, tuam tod tod wb tes yav ke. Nag hmo wb tsaug li yus niam nkus kaus neb tus qub tes, neb cog lawm wb niam nkus kaus sob li ntxub niam txiv os. Neej nub tus yees tseb na phooj ywg, kaj ntug tag kis no tab cais nroo wb niam nkus kaus yuav yees cua nkus nyab rau vau rais fij tseb wb tub tshee los vim lus yim thov txog neb os. Neb cas npaj xeeb tes zoo es neb li pom wb niam nkus kaus ncoo yuav wb tuam vaj xob li vaj vaj neb os. Tes laus caum wb niam nkus kaus wb tus qaub npab es wb li tau wb niam nkus kaus yees cua wb nkus nyab rau vau rais fij qab no tis yuav. Neb nkawm txiv tuam me koob lwm me koob phooj ywg kwv yaig kwv tsis luag. Zaj thov kaus ces hais li no ntag na, ces yog lawv yuav zais kaus ces lawv hais kiag raws yus qab na. Ces yog lawv yuav zais kaus ces lawv hais tias lawv coj mus khuam li nkaus, nag hmo lawv hais ib yam yus tab sis lawv tias lawv coj mus khuam li nkaus no li ntag. Lawv coj mus khuam li nkaus ces yus mam daws na, tab sis kuv mam qhia lawv tom ntej rau nej na. Zaj zais kaus thiab ho nrhiav kaus na yom. Ces yog lawv zais ces lawv zais kiag txwm no li ntag na, lawv zais kiag txwm no tab sis koj hais mas koj tsis txhob hais tias coj mus khuam no, koj yuav tsum tias hais coj mus so no xwb ces txawm li cas los lawv thiaj tsis zais na. Yog koj tias coj mus khuam los yog mus rhais li nkaus no ces lawv zais kiag li ntag na. Lawv mloog koj rhais kiag ces lawv zais kiag li ntag. Ces zaj thov kaus ces hais li no na. Ces lawv caj lawv lub kaus ces yus mam li ho thov lawv tias, Qhov no mas luag na, tuaj ces wb yuav tuaj, rov wb yuav rov, khob me cawv no hais rau neb, es thov neb tsim wb lub me kaus rau wb, wb yuav yeej cuam nkaus nyab hluas hu rais qab no ces lawv tsim kiag lub kaus rau yus ntag. Yog lawv tsis tsim ces lawv hais kiag ob khob caw, nias kiag ob tog no lub kaus na, ob tog no kaus ntag na, ob tog tw kaus los ob tog tw siv ceeb ntawd ces lawv hais tias, Neb ua nkauj nyab nraug vauv nyob no neb mus ces neb nthos tes no ces yus hais kiag, yus cia nthos nkaus ces yus haus cawv ces yus lwg kaus xwb no, yus sau nkauj nyab plig xwb. Ho yuav raug kaus lawm no ces yus tau lwg kaus no na. Ces nws tseem tshuav peb zaj thiab kuv mam li muab kaw ntxiv no na. Qhia no rau nej zaj no thov kaus ces hais li no xwb.